klisä hristian resimnemesi, o ayoz süretlerinä ikona yazması. Bu takım yaratmalar boyalarlan laf yazılarını diiştirärdilär. İkonalar, o kompoziţiyaların resimnemesi taftada, hasada, taa az demirdä, plastinalarda, başka materiallarda. Tradiţional ikona yazmasına özel artistik dili, tehnikası hem yaradıcılık metodları yaklaşêr. Bu incä zanaatı üürendi hem büünkü gündä yazêr ikonaları Gagauziyanın yaşayanı Kirikiya Urum. İkona yazmasında usta, ayoz süretleri 10 yıldan zeedä yazêr. Kirikiya Urum duudu hem büüdü pravoslav gagauz aylesindä Komrat dolayın Kongaz küüyündä. Onun ilk zanaatı giim dizayneri. İkonaları Kirikiya 25 yaşında çeketti yazmaa. Ayoz süretlerin yazmak incä zanaatınnan meraklandı hem tanıştı studentlik yıllarında. Kirikiya aylesinnän Kişinövda yaşêêr. İkonaları evdä yazêr. 12 yılın içindä 350 iştän zeedä yazdı. Düşünerim, ani var neredä taa üürenmää, neredä taa büümää, neredä taa kaliteli işlemää, yazmaa, savaşmaa, eniletmää bilgilerimi hem te çalışêrım hem yapêrım. Bunun için her üürendiktän sora ikonaları yazmaa, 2 yıldan sora, nezaman 3, yazardım evdä yalnız kendim. 2 yıldan sora gidärdim Gruziya. Benim orada vardı Boba İsak monah. O beni üüretti, nicä çeketmesindän ikonayı taftadan, nicä onu işlemää, nicä altını koymaa, nicä yazmaa. Hepsi lääzımnı materialı usta aşırıdan getirer. Süretlär çetin taftada yazılêrlar flambur aacından. İkona yazmasında çok renkli boyalar kullanılêrlar. Sıradan boyalar uymêêrlar. O yandan getirerim boyaları, blatları, altın, onnarı hepsini alêrım. O yandan boyaları Greţiyadan, neredä ne var kaliteli, neçinki ikona lääzım olsun en ii materiallardan. İkonaların süjetleri aaraştırmaktan çekederlär. İşä alınmaa deyni usta kiyatları aktarêr hem portretleri üürener. Pek severim bu ikonayı. O için yazêrım iki, çekettirdim bir türlü yazmaa, ani birini brakmaa kendimä. Kendim pek sevdim, gördüm, istedim yazmaa. Da diil seftä yazêrım bu ikonayı. Yazdım, Germaniyada yazdım onu, Gruziyada da yazdım hep bu ikonayı. Ama kendimä pek siirek, ani yazêrım ikonayı evä deyni. Çekimnerin zamanına Kirikiya iki ikona birdän yazardı. Boyaların incelii hem altını koymak derindän ayırılêr zamandaş resimnemesindän. Bän çekederim toplamaa material, portretleri, olsun bendä birkaç süret, obrazeţ, angısına görä çekederim kiyatta aaraştırmakları yapmaa, üürenmää. Da, kalemnän ilktän kiyatta. Sora geçirerim onu taftaya. Kirikiyanın işleri büünkü gündä var İerusalimin, Gruziyanın, Rusiyanın, Ukrainanın hem Moldovanın kliselelerindä hem insannarın özel kollekţiyalarında.